Dewch ni weddio. Diolch yn y unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n amseru thofal di tyrdim plith nertha ni. Bydd y cyfan yn dwy'n clod i enw di. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heddiant yn hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n abaned drws nesaf yn y neuadd. Fi'n hoedfa nesaf pnawn sil am hanner adi 3. Chotgoffa am ein noson o emynau fydd yn cael ei gynnal nos Iau Mai 16, hanner awd 7 yma yn y capel. Wrth i'r casgel gael ei gymryd, gen i aros ar ein heistedd i ganu Emynau 4, o am dyfodau fil ar gan i'n prynwr i roi maes fawl a gogoniant farglwydd lan, gorchestion mawr ei ras. Emynau 4. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, y benod gyntaf. Dechrau'n yr adnod gyntaf. Ioan, penod 1 a'r adnod gyntaf. Yn y dechreuad, yr oedd y gair a'r gair oedd gyda Dduw, a Dduw oedd y gair. Hwn oedd yn y dechreuad gyda Dduw. Trwyddo ef y gwneithbwyd pob peth, ac hebddo ef ni wneithbwyd dim ar a wneithbwyd. Ynddo ef yr oedd bywyd a'r bywyd oedd o leini dynion, a'r goleini sydd yn llywyrchu yn y tywyllwch a'r tywyllwch nid oedd yn ei amgyffred.
Yr ydoedd gŵr wedi anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Hwn a ddaeth yn dystiolaeth fel y tystiolaethau am y goleuni, fel y credau pawb trwyddo ef. Nid fe oedd y goleuni, eithyr fe anfonasydd fel y tystiolaethau am y goleuni. Hwn ydoedd y gwir oleuni, yr hwn sydd yn goleo pob dyn ar y sydd yn dyfod i'r byd. Yn y byd yr oedd fe a'r byd a wneithbwyd trwyddo ef, a'r byd nid adnabu ef, at eiddo ei hun y daeth a'r eiddo ei hun nis derbyniasant ef, ond cynifer ag ei derbyniasant ef, fe aroddau sydd yn dallu i fod yn feibion i Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Y rhai ni aned o waed nac o wyllus y cnawd nac o wyllus gŵr eithyr o Dduw. A'r gair a wneithbwyd yn gnawd ac y driogodd yn ein plith ni, ac ni a welsom ei ogoniant ef, gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y tad, yn llawn gras a gwirionedd. Bydde bendith Dduw yr iair sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch unwaith eto am gyfle arall i ddod i di geisio dy wyneb ac yn gofyn o Dduw a byddwn ni yn cael profi dy bresenoldeb yma gyda ni. I ni'n gofyn o Dduw ym mhob rhan o'r oedfa a byddwn ni'n gallu tystio ein bod yn gwybod dy fod yma gyda ni. Yn ein cynhesu ni, yn ein twymo'n calonau ni sydd wedi mynd yn oeraidd efallai. I'r rhai sydd wedi crwydro i'n denu ni'n ôl at ti. I'r rhai sydd yn farw yn ysbrydol a byddu yn ei bywhau. Ond o Dduw, a byddwn ni gyd yn tystio dy fod wedi gweithio arnom ni, ein bod wedi profi dy fod yma yn ein argyhoeddi, yn ein cysuro, yn ein nerthu ni ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaenau. I ni yn gweddio Dduw a bydde di'n helpu ni i dy ddyrchafu di, foliannu dy enw di, i ddiolch i ti am yr efengil sanctaidd, a byddwn ni yn gwybod beth yw'r galon yma sydd yn llawn diolchgarwch, a byddwn ni yn profi'r llawenydd yma, dim ond ti sydd yn gallu roed. O Dduw'r hor heddwch i ni nad yw'r byd yn gwybod dim amdano. I ni yn gweddio Dduw, a byddi di'n ei nerthu ni fod yr hyn y dylsen ni fod, yn ystod y ddydd di a'r dy ddydd di, yn ystod yr oedfa, ond o Dduw wrth i ni fynd o'r lle yma ac wrth i ni ddychwelyd i'n cartrefi ac yna i'n mannau gwaith ac amryw o bethau byddwn ni'n neud yn ystod yr wythnos sydd o'n blaenau ni, a bydde di yn rhoi dy nerth i ni i fod yr hyn dylsen ni fod, a bydde ni yn byw i dy ogoneddu di ac i dy fwynhau, a bydde di trwy dy ras yn peri, a bydde ni'n gallu mwynhau dy gwmniaeth gyda ni wrth i ni fynd a dod. Ond o Dduw, i ni yn gofyn yn arbennig am nawr, a bydde di yn caniatáu i ni fwynhau dy gwmniaeth yma, a bydde ni'n gallu dweud y fod yma gyda ni. Wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni alw ar den, wrth i ni ystyried y air, a bydde di yma yn cynhesu calonau pob un ohono ni, fel petai ar dan yno. Felly o Dduw tyrd, trwy gyrhaw wrth ni, wrth y blant, lle bynnag y maint, trwy gydol y dydd, y bydd na ffrwyth yn dod o ymdrechion dy saint heddiw, a byddwn ni'n cael clywed am rai sydd yn dod o dywyllwch i oleuni. Rho ffydd i ni i ddisgwyl pethau mawr. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno ein hoedfaith ofal ti, tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emynau 188, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. 188 gen i sefyll i'w chanu. Fewn testyn o'r efengyl nôl Ioan, y benod gyntaf ac adnod 13. Y rhai ni aned o waed, nac o wyllus y cnawd, nac o wyllus gŵr, eithir o Dduw. Nawr, yn y darn yma, i ni'n gweld Ioan yn cyfeirio at feibion Dduw. I ni'n darllen yn y 12fed adnod, ond cynifer ac ei derbyniasant ef fe aroddes iddynt allu i fod yn feibion I Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Nawr, mae hwnna eitha clir, ac yn sicr mae yna rai sydd yn cael ei galw yn feibion I Dduw, yn blant I Dduw. Ceir sawl disgrifiad yng Ngair Dduw o feibion Dduw mewn amryw ffordd, fel rhai, falle sydd wedi mabwysiadu, dyna un ffordd. Plant I Dduw, defaid ei borfa, na ffordd arall, y saint, sawl, sydd yn mynd I etifeddion, sydd yn rhan o deulu Dduw, meibion Dduw, y rhai sydd yng Nghrist hynny yw. So mae llawer o ffyrdd gwahanol o alw Cristion. Allwn ni fynd ymlaen yn disgrifio y gwahanol ffyrdd y mae'r ysgrythyr yn disgrifio yr hyn yw Cristion. Felly, pwysig iawn yw gofyn y cwestiwn, sut gallwn fod yn rai y disgrifir fel meibion I Dduw? Pwy yw meibion I Dduw? Pwy yw plant Dduw? Pwy yw'r Cristnogion yma? Neu beth yw nhw? Onid yna ei nod ni o wythnos I wythnos, ac onid yna beth ddyle fo baich y Cristion, yw y bydd eraill yn dod I ddeall ac I weld ac I fynwesu hyn yw meibion Dduw, I ddod I fod yn Gristnogion, y bydd na ddeheuad yng nghalonau dynion I ddod at y man yma, ac I fod yn sicr o beth yw mab I Dduw, neu meibion I Dduw, neu blant I Dduw. Onid yw y darn yma'n profi pa mor ddall yw dyn yn ysbrydol. Achos unwaith eto, ni ellir fod yn gliriach
I ni oll yn dydyn ni yn eog o fethu gweld na deall yn ysbrydol. Betawn ni'n mynd lan at y crefyddol. Siwr o fod byddai'r rhai digrefydd ddim yn ystyried dim byd o'r fath yma, ddim yn dadle yn erbyn adnodau fel rhain. Dim diddordeb ganddyn nhw siwr o fod, ond ymhlith y crefyddol, mi fydda na rhywfaint o ddiddordeb, a bethau chi'n gofyn i'r crefyddol, beth yw plentyn i Dduw? A matebion amrywiol fyddech chi'n ei gael. Ond ymhlith y rhai sydd yn honni fod yn Gristnogion, Protestanaidd efallai yn yr ystyr fwy eang o'r gair, rhai sy'n mynychu capel ambell waith, a matebion fyddech chi'n ei gael, ond bethau chi'n darllen yr adnod yma, yr rhai ni aned o waed, nac o wyllus y cnawd, nac o wyllus gŵr, eithir o Dduw, dwi ddim yn credu fydda na rhyw lawer o ateb, bydda dim syniad o gwbl. Sut byddech chi'n dod mas o hwn? Dwi ddim yn gwybod. Mae mor amlwg, ond diw i'r Cristion, mae mor amlwg. Achos dyna'r union beth i ni wedi brofi. Dyna beth i ni wedi brofi. Ond i'r crefyddol ac i'r Cristion, i'r gwir Cristion, mae'n gallu gweld fel oedd yn meddwl cyn, os oedd e'n grefyddol. Bydda dim syniad o fe beth oedd y geiriau mynd i olygu. A chwilio am ryw ffordd o egluro'r beth. Ond mae mor glir, ond diw e. Ond i ni gyd wedi bod yn eog o methu deall yr adnodau yma. Dim dim ond ni, ond dros y cynrifoedd ac ym mhob cenedl. I ni gweld diffyg fan hyn. I ddweud y gwir, tybio ni, mae dyma yw'r broblem hyd yn oed o fewn yr eglwys efengyledd fodern heddi. Yw'r diffyg deall o hwn. O'r adnod yma. O'r profiad yma. Dyma tybio ni yw'r broblem. Yw fod na'r rhai, a fyddwn ni'n dod at i gyffwrdd ar hyn, maes o law, wrth i ni fynd trwy'r adnod, ond dyma yw'r broblem lle mae yna bobl yn dweud bod nhw'n deall ac eto o fewn profiad heb i ddeall e. Mae e'n ddirgelwch, ond mae e'n rhywbeth ysbrydol. Y methu deall na dyrnad y gwirionedd, bod e mor glir. Mae rhi mor glir ar adnod yna ni'n dyfynnu'n aml. Mae fi yw'r ffordd yr gwirionedd ar bywyd. Sut yn y byd y mae pobl dal yn gallu dweud bod yna amryw ffordd i gyrraedd Duw. Amryw grefydd. Pan bod Iesu Grist wedi dweud dim ond trwyddo fe. Ac eto gyd bydd yna rhyw atebion dyn nhw. Dwi ddim yn siŵr be fydda nhw, ond maen nhw'n dros y lle. Sut ych chi'n dweud hynny? A rhi math o beth fan hyn. Nawr, mae rhaid i'r geiriau yma fod yn wir hefyd yn ymarferol. Rhaid i'r rhain fod yn wir. Yr rhai, mae meibion i Dduw, mae'r Cristion yn un sydd heb ei eni o waed. Nac o wyllus y cnawd, nac o wyllus y gŵr, ond o eithir o Dduw. Rhaid iddo fe fod, achos yn ymarferol, bydde fe ddim yn bosib fod yn unrhyw beth arall ond hynny. Achos bydde'r gwir y Cristion yn dweud hyn, oni bai fod hwn yn wir, fydden ni ddim yma nawr, siwr o fod, neu'n sicr ddim yn mwynhau'r heddwch sy'n gen i nawr. Fydden ni rhywle arall, siwr o fod. Heb ymyrraeth Duw, bydden ni'n parhau yn ein cyflwr o farwolaeth. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar, mae nid genedigaeth naturiol sydd fan hyn. Yn ail, nid y wyllus y cnawd yw y chwaith. Ac yn drydydd, mae genedigaeth o Dduw yw beth yw Cristion. Mae e'n oruwch naturiol. Dyw e ddim yn bosib i chi i cael eich magu yn Gristion. Dyw e ddim yn bosib i chi i ddod mewn iddo fe'n raddol bach a bod chi yn gallu dweud bod chi wedi hoffi'r pethau merioed a sdim byd mawr wedi digwydd i chi ac yna rhywsyd neu gilydd chi'n dweud dyma fi wedi dod i'r safle fy mod i'n Gristion. Neu oherwydd mam a dad, neu pwy bynnag yw e. Dyw e ddim yn bosib. Nid genedigaeth naturiol sydd fan hyn. Yr rhai ni aned o waed, nac o wyllus y cnawd, nac o wyllus gŵr, eithir o Dduw. Nawr, byddai'n deg dweud bod y mwyafrif o bobl yn y byd yn cymryd yn ganiataol ei bod yn parhau ar hyd yr un llwybr a gweddill i teulu. Dwi ddim yn gwybod os na ystadegyn wedi cael ei wneud. Does dim lot o ddiddordeb da fi wybod os un wedi cael ei wneud, achos dwi'n gwybod mae'r rhaid bod yn wir. Yr rhai sydd ddim yn credu mewn Duw, neu nhw barhau i beidio credu mewn Duw fel i plant, plant,
Gan amla, dyna beth ni'n gweld. Ond i bai bod ni'n gweld gwirth yn digwydd fel y ffydd Gristnogol, yna fe fydd rhain yn cario ymlaen i bywyd nhw. Mwy ffyrnig, ddim mor ffyrnig, ond rhyw amrywiaeth o'r peth. Gan amla, os gewch chi unrhyw fath o grefydd, dyna beth fyddwch chi'n ei gael. Fydden nhw'n parahau ar hyd yr un llwybr. Hynny yw tan, efallai bod nhw'n penderfynu, na, dwi'n mynd i penderfynu wahanol, ond gan amla, fe fydden nhw'n parhau ar hyd yr un llwybr. Dyna oedd y credodd yr Iddewon, a'r mwyafrif o'r blant bach Iddewig yn tyfu lan i ddilyn y grefydd Iddewig. A pan o'n nhw'n tyfu lan y cael plant, fydd y plant nhw'n tyfu lan i fod yn Iddewon, o ran cenedl, ond o ran crefydd hefyd. A dal i fod dros y cynrifoedd. Mae yn naturiol yn diwedd, dyna beth sydd wedi digwydd. Credodd yr Iddewon, credant ei bod o had Abraham. Ac felly, wedi genedigaeth pob plentyn. Yr oeddent hwy hefyd yn rhan o'r un had. Ac yn Iddewon, yn ôl cenedl ac o ran crefydd. Ac yn rhoi pwysles mawr ar y llinell gwaed yma. Lyc 3 adnod 8. Dygwch gan hynny ffrwythau addas i ediferwch, ac na ddechreuwch ddywedyd yn o'ch eich hunan, y mae gennym ni Abraham yn dad, canis yr ydwyf yn dywedyd i chwi, y dichon Dduw o'r cerig i'n godi plant i Abraham, ond yr oedden nhw yr Iddewon yn dweud, i ni'n blant i Abraham, mae'n dad i ni. I ni wedi cael ein geni yn ran o'r grefydd, ac i ni'n arbennig, ac oedd y bobl Iddewig yn bobl arbennig. Ond dyma lle oedd y camddealltwriaeth. Mi roedden nhw'n meddwl oherwydd y naturiol, eu man geni nhw, a'i traddodiadau crefyddol nhw, maen nhw'n cario ymlaen. Fe gewch chi hynny nawr hyd heddiw, ar hyd y byd, pobl fydd yn dal yn dilyn yr un traddodiadau. Ond chi gallu deall, sut y daw pobl at y safbwynt yma? Achos dyna beth mae pobl ar draws y byd yn neud, pa bynnag grefydd. Os genir rhai yn rhan o deulu sydd yn rhan o ryw grefydd, dwi'n ddim yn mynd i enwi crefyddau'r byd, chi'n gwybod beth yw nhw. Ond yn naturiol, i'r mwyafrif, byddant yn dilyn y grefydd honno. Os dilynir yr un arferion, wrth gwrs fydd yna rai yn fwy llym nag eraill, fydd rai yn mynd i'r eithafon llwyr, ond fydd rai ddim cweit i'r eithafon, ond mi fydden nhw dal yn gwisgo'r un gwisgoedd efallai, cadw'r seremoniau ambell waith. Ac yna, gan i bod nhw'n gwneud hynny, yn rhan o'r crefyddau hynny. Dyna beth yw e, ac mae'n parhau o genhedlaeth i genhedlaeth. Ac ambell waith gewch chi un yn gadael ac yn dweud, dwi ddim yn hoffi'r grefydd yma, dwi ddim eisiau dilyn, dwi ddim yn mynd i fod mor llym. Dwi'n fodlon galw fi hunan a beth bynnag yw enw'r grefydd, ond dwi ddigon parod i galw fi hunan yn hynny gyda Cristnogaeth, bydd pobl yn fodlon galw hunan yn Gristion, ddim yn dilyn y ffydd Cristnogol, ddim yn mynd i gapel, ond yn fodlon cydnabod. Ond fydd yna rai yn mynd fwy. Yn dibynnu ar eich magwraeth. Man geni, y wlad hyd yn oed. Dewis yr un ffordd. Dyna sydd yn rhan o'i gwneithuriad, traddodiad, teulu, diwylliant. A dyma'r broblem. Yw ein diwylliant, mae rhywbeth hyfryd am ddiwylliant yn does. A mae crefydd a diwylliant yn dod yn agos iawn i'w gilydd. Ond ffordd mae pobl a crefydd yn byw a diwylliant, sut mae pobl yn byw o mewn i gwlad nhw, i canu nhw, i traddodiadau nhw, y bwydydd mwyn yn bwyta, ac i chi'n cario fe ymlaen. A mae yna rhywbeth hyfryd yn math yno o beth hefyd. Ond ynghlwm yn agos iawn â hyn yw crefydd. Roedd yr Iddewon yn credu'r un peth dros y blynyddoedd, a thrwy gadw'r seremonia o enweidi ar y cnawd, a chadw traddodiad o gofio'r Pasg. I ni'n cofio, mae'r Iddewon hyd heddi yn cofio y Pasg. Maen nhw'n cofio y ffoi o'r Aifft. Maen nhw'n cofio lladd yr oen, ac yn ei roi'r gwaed ar dop y drws. A fe ddaeth yr angel o farwodd heibio'r y tai a peidio lladd o'r cyntaf-anedig. Ac yna bob blwyddyn, maen nhw'n atgoffa'r teulu ac yn adrodd ar hanes, a maen nhw'n dal i wneud e, a mae'r traddodiadau yma. Ac oherwydd hynny, yn parhau'r linell a bethau, y linell gwaed, i ni'n rhan o'r grefydd. Ac beth bynnag yw e, pob crefydd yn wneud yr un peth. Parhau'r traddodiadau.
Tuedd I lawer, yn enwedig wrth arwyddo rhyw ddogfen, neu drwy lenwi'r ffurflen ar gyfer y cyfrifiad. Dwi'n gwybod pryd mae'r cyfrifiad nesaf. Cael ei bob degawd yw e. O, fydd na focsys rhyfedd ar y cyfrifiad o'n I fydd na. Ond fydd un o'n nhw yn ôl crefydd. A fydd na le siŵr o fod, falle dal I fod yng Nghymru, ar gyfer Cristnogaeth. Ac fydd na rai. Cymru, Cristnogaeth, tic. Ac maen nhw wedi ticio fe. Gan ein bod wedi'n geni yma yng Nghymru, wrth gwrs, dwi'n falle hynny ddim o'r berthnasol bellach. Ond yn sicr os oes gan rai rieni sydd yn gapelwyr a magwyd I fynychu'r cwrdd ar ysgol Sul, yna fe fyddan nhw yn disgrifio hunan fel Cristnogion tybiwn ni. Fydd na rai sydd gyda mam a dad oedd yn mynd I gapel pan o'n nhw'n blant ac dal I fynd o dro, ond nhw'n arfer mynd i'r ysgol Sul, ond unwaith nhw'n cyrraedd I harddegau, cyrraedd y coleg, nawr yn I hugeiniau, ddim wedi mynd I gapel ers blynyddoedd, ond dod i'r cyfrifiad, bocs bach, Cristnogaeth, tic, dwi'n Gristion. Ond nid yw'r un peth efallai os magwyd ar aelwyd efengylaidd Cristnogol, lle mae yna rai sydd yn honni bod nhw'n credu'r gwirionedd. A tuedd ymhlith y genhedlaeth honno, yr rai ifanc, ymhlith y plant, i'w meddwl, ein bod ni'n rhan o'r grefydd. Dyna beth o'n i'n meddwl. Roedd yn naturiol, roedd o'n i'n meddwl yn union beth oedd yr rieni'n dweud wrthai. Ni'n ymddiried yn nhw, ac yn yr achos yma, dwi'n gwybod roedden nhw'n iawn. Ond cyn bod fi wedi dod I weld hynny, mi roedd yn naturiol. Mi roeddwn i'n I parchu ac yn dilyn mynd i'r ysgol Sul. Wastad yn derbyn y credo a ddim yn cwestiynu bydolaeth o Dduw. Mwy hyd yn oed na hynny, hyd yn oed yn hoffi'r cyfan. Ac yn gweld synwyr yn y cyfan. Ac yn gallu dadlau gyda pobl am y cyfan. Fi'n cofio yn yr ysgol uwchradd yn cael gwersi trafodaeth ac yn gorfod trafod am grefydd ac yn dadlau'n ffyrnig na pobl. Ond o'n I ddim yn Gristion eto. Ond o'n i'n meddwl gan fy mod wedi magu ar aelwyd Cristnogol, mi roedd o'n i'n gallu wneud e. Dyna oedd yn naturiol I mi wneud. Ond dyna be mae pobl wedi wneud ar draws y byd I sawl crefydd. Hyd yn oed pan I ni'n gwybod nad yw gwir grefydd yn cael ei basio lawr I ni trwy waed, trwy ein rhieni, trwy ein cyndadau, hyd yn oed pan I ni'n gwybod hwnna yn ein pen. Pan I ni'n gwybod dyw e ddim o waed. Dyw e ddim yn dilyn yn y teulu. I ni dal ddim yn gallu weld e. Mae'n rhyfedd. Dim ond yr rhai sydd wedi profi fe sydd yn gallu deall na, mae'n rhyfedd. Pan I chi'n gwybod yn eich pen, fi'n cofio siarad ar rhywun. A dweud wrth nhw, stopio siarad fi ar y stryd, a dweud, dweud yn gwybod, a fi'n mynd I capel, a fi'n gwybod capel efengylaidd, a dad yn bregethwr, a hyn a llall, a'r person ma'n dweud wrthai, ond dwi'n ffaith y dad I ddim yn bregethwr, yn golygu dim byd, a ni'n dweud, fi'n gwybod na. Wrth gwrs mod i'n gwybod na. Yn cofio pwy o da fi. Roedd y ffrind gyda fi. Ac o fewn blwyddyn oedd e'n y nefoedd. Oedd e wedi mynd, oedd e wedi marw. A dath ei gredu'r blwyddyn cynt, ond oedd e'n gallu ateb o well na fi, ond o'n I gyda'r atebion I roi. Ie. Fi'n gwybod, dwi ddim yn oherwydd mam a dad, neu mynd I at y ci, neu nain y taid, neu beth bynnag yw e. Dwi'n gwybod dim wedi wneud yn nhw, a mae'r atebion yna yn y pen, ond yn ymarferol na, mae hwn mor naturiol. Y tuedd yw I dderbyn am gyfnod o leiaf, am gyfnod. A dyma yw'r broblem dwi'n credu yn yr oes efengyledd fodern. Am gyfnod. Fe fydd na rai wrth tyfu lan yn gweld pa mae'r gwir efengel yna a pa mae'r gost a faint o gost yw ei sefyll am fod yn wir Gristion, fe fydden nhw'n troi yn wrthyn iddo fe ac yn gwrthryfela. Ond fydd na eraill pan nad oes na ddisgwyliadau yn aros, yn grefyddol, efengylaidd. Achos dyna be ni'n gyfarwydd ag e. Dyna be fi'n gyffyrddus ag e. Achos mae'r rhain wedi cael ei magu, sdim yn bod a torri'r sabath. Sdim yn bod a cyd-fyw gyda rhywun tu fas I briodas.
Sdim byd yn bod ar cyngherddau yma, a lle mae yna feddw dod, ac anfoesoldeb, a geiriau anweddus. Sdim ots yma pethau yna. Allwn ni fynd ar nos Wener, a mynd i'r clybiau, a mwynhau yn hunan. Ni'n gallu neud y pethau yma. Sdim gwahaniaeth os dwi'n colli ambell i sil ar fy ngwyliau. Sdim ots yma ni. Sdim ots os dwi'n mynd gyda fy nghydweithwyr ar nos Wener neu nos Fercher. Sdim ots os ai gyda nhw, a wna i wneud be maen nhw'n wneud, a siarad fel maen nhw'n siarad, ond cyn belled fy mod i'n gallu galw fi'n yn Gristion, mae popeth yn iawn. Does dim cost, does dim talu'r pris nag oes. Does dim ymwahanu fyna, ond maen nhw'n hapus gyda'r Cristnogaeth efengyledd yma, achos maen nhw'n dweud, dwi wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, mae'n waredwr i mi. Ond dyma'r peryg, pan nad yw e'n waith goruwch naturiol, mae union yr un peth a phob un crefydd arall. Llinell gwaed, yn rhedeg trwy teulu. Ac i chi wedi cael eich magu ar eilwyd fel rhain, a chi wedi dewis hwn a hwn, a does dim galwadau ar eich bywyd chi. Does dim ymwahanu, does dim hunan aberth yna, does dim byd yna, does dim gweld fy mhechod yna, does dim torri calon am dorri gyfraith yr arglwydd. Dim byd o'r fath, ond mae yna rhywbeth yna sydd yn cael ei alw'n Cristnogaeth. Dywed gair Dduw. Dywed Ioan yma, mae nid o waed y ceir yr Genedigaeth hon. Nid trwy waed ein bod yn dod yn feibion i Dduw. Dwi ddim yn cael ei basio lawr o genhedlaeth o reidrwydd. O ran fe allwch chi cael rhywun sy'n cael ei fagu ar eilw Cristnogol, ac am fraint, achos mae'n addewidion dirion does. Mae'r arglwydd wedi rhoi addewidion i ni'n gallu pwyso arno fe. Ond dyw e ddim o reidrwydd yn mynd i ddigwydd, achos mae e dal yn wyrth o ddifri. Am fraint i cael eich magu ar eilwyd Cristnogol. Mae'n torri'n nghalon ni pan ni'n clywed pobl yn siarad am ei magwraeth o dan rhieni Cristnogol ac yn gweld rhyw elfen negyddol. Does dim byd allan ni ddim meddwl mwy o fraint na cael mam a dad sydd yn Gristnogion clir wedi ymwahanu o'r byd ac yn byw yn sanctaidd ac yn lan ac yn rhoi yr efengyl i chi wythnos i wythnos. Am fraint, ond dyw e ddim yn achub chi. Achos mae'r enaid yn farw yn ysbrydol. Ac yn y maes ysbrydol i ni'n sôn, felly dyw e ddim yn bosib i basio fy mlaen o genhedlaeth i genhedlaeth, fel gweddill y byd. A holl gryfyddau'r byd. Cristnogaeth yn rhan o hynny hefyd. Does dim gwahaniaeth tybio ni. Dyna pa mae yna rai yn dweud. Mae pob crefydd yn pwyntio at y nefodd a Dduw. Achos does dim gwahaniaeth rhwng eu Cristnogaeth nhw na crefydd eraill, enwau gwahanol, ambell i beth wahanol. Ond yr un yw'r egwyddor. Ond nid dyna'r gair Dduw. Nid dyna'r efengyl. Nid dyna beth mae Dduw yn disgrifio fel beth yw Cristion. Mae beth yw Cristion yn wahanol. Allwch chi ddweud hyn, dyw e ddim yn grefydd, nag yw. Dyw e ddim fel crefyddau'r byd, unrhyw grefydd. Dyw'r gwir Gristnogaeth, dim byd tebyg i Gristnogaeth Cymru. Mae miliynau o filltiroedd ar wahân. Maen nhw mewn meysydd llwyr wahanol. Dim byd o'r fath. Mae Cristnogaeth Cymru heddiw mor wahanol i'r hyn sydd yng Ngaer Dduw wedi bod erioed. Mae'r efengyl ar ben ei hun. Mae'n oruwch naturiol, mae'n wyrth. Gydwch chi symud mlaen. Nid o ewyllus y cnawd chwaith. Na, mae hwn hyd yn oed yn mynd â fe cam ymhellach. Mae hwn yn broblem hyd yn oed fwy dwys. Oedd y llall yn broblem, mae hwn yn fwy o broblem. Yr rhai ni aned o waed. Nid Cristion yw un sydd i enw o waed. A wedyn mae'n dweud, nac o ewyllus y cnawd, nac o ewyllus y gŵr, eithir o Dduw. Nawr, felly, wedi gweld sut nad ydyn ni'n dod i fod yn Gristnogion oherwydd ein man geni, oherwydd ein cefndir neu'n rhieni. Nid yw yn dilyn gan fod rhieni'n Gristnogion, yna yr ydym ni. Ond yma hefyd, mae yna wers bwysig a cymaint methu weld. Nac o ewyllus y cnawd, nac o ewyllus gŵr. Dywed Ioan, ymhenod 3, adnod 6 a 7.
yr hyn a aned o'r cnawd sydd gnawd, a'r hyn a aned o'r ysbryd sydd ysbryd. Na ryfedda ddywedyd ohono fi wrthyt, y mae'n rhaid eich geni chwi drachefn, neu oddi fri. Mae rhaid iddo fod yn wyrth. Dyw e ddim yn rhywbeth y cnawd. Allwch chi gysylltu hwnna a'r llinell gwaed hyd yn oed hefyd. Allwch chi gysylltu hwnna gyda'r llinell gwaed a meddwl, dyw e ddim yn rhywbeth corfforol, dyw e ddim yn rhywbeth sy'n cael ei basio ymlaen o deulu i deulu, o genhedlaeth i genhedlaeth. Ond hefyd fan hyn, pwysleisio mae ni ddigwydd hyn o'ch dewis chi chwaith. Nid o'ch ewyllus chi. Gellir dweud nad yw baban bach yn dewis cael ei eni i'r byd. Ac felly, nid dewis ein hunan ydyw i ni fod yn feibion i Dduw. Dydych chi ddim yn dewis bod yn Gristion. Ond mae'r mwyafrif o Gristnogion yng Nghymru heddiw wedi dewis bod yn Gristnogion. Maen nhw'n ticio'r bocs i dewis nhw yw e. Dwi wedi dewis, maen nhw'n dweud, dilyn y moesau yma, y deg o'r chymyn. Dwi wedi dewis credu bod na Dduw a Iesu Grist. Dwi ddim yn mynd i gapel falle, ond dwi ddim yn mynd i'n ffyddlon iawn, ond maen nhw wedi dewis. Mae yna rai mynd yn cam ymhellach. Dwi wedi dewis bod Iesu Grist wedi maddau i mi, achos maen nhw wedi clywed bod Iesu Grist wedi marw ar y groes, fel cosb am ein pechodau, ac wrth ddod ato fe, y bydd e'n maddau, a maen nhw wedi dewis dod at Grist. A dyna'i tystiolaeth nhw. Maen nhw'n parhau i fyw yn y byd, chydig bach o newid fan hyn fan draw, ond ar y cyfan dim lot o wahaniaeth. Cofio clywed rhywun blynyddoedd yn ôl, yn rhoi tystiolaeth. A dweud hyn, cofio mynd nôl i'r ysgol y bore wedyn, a dweud wrth fy ffrindiau, peidiwch â poeni, dwi wedi dod yn Gristion, dwi wedi dewis Iesu Grist i fod yn waredwr drostai, a does dim byd wedi newid. Dwi yr un hen berson. Pidwch â phoeni, fyddai'n cael lot o hwyl da chi fel o'n i o'r blaen. A meddyliais i, beth sydd wedi digwydd? Oedd y person yma wedi deall unrhyw beth o'r Efengyl? Am tragedy? Bod nhw'n dweud bod nhw wedi dewis? Nid ein dewis ni yw ein bod ni'n Gristnogion ein feibion i Dduw. Petai yn ymwneud yn dewis ni, yna ni fyddem yn ei ddewis. Byth, hynny yw, fyddem ni byth yn dewis y gwir Efengyl. Falle Cristnogaeth, ond byddem ni byth yn dewis y gwir yr Efengyl. A'r rheswm am hynny yw yn gyntaf ni'n farw, a felly mae'n amhosibl i ni ddewis, ond hefyd i ni'n elynion i'r gwir Dduw, i ni'n elynion i'r Efengyl. Mae'r Efengyl yn droiadwy. Mae'r gwir Efengyl yn droiadwy. Dyna pam i ni'n gweld pobl sydd yn gwylltio gyda Cristnogion, gwir Cristnogion, mor aml. Pam maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar beth yw'r gwir Efengyl, maen nhw'n troi cefn. Maen nhw'n gadael, maen nhw'n grac, maen nhw'n dweud pob math o bethau. Mae'r gwir Efengyl yn costio, a dyn nhw ddim yn fodlon talu'r pris. Ac felly mae'n wrthyn iddyn nhw. Llawer yn dewis Cristnogaeth a Dduw o'i gwneithuriad ei hunan, ond ddim yn dewis Crist yr Efengyl. Gan ein bod ni mewn tywyllwch, a mae'r darn blaenorol yn disgrifio mae goleini yw Crist, mae goleini'r byd yw e. Ac felly mae'n wrthyn. Ac yn sicr oherwydd ein pechod gwreiddiol, genir pob un ohono ni'n rhieni mewn pechod. Dyna beth mae'r Beibl yn dysgu ni. Ond nid gras. Dyw gras ddim yn gweithio felly, mae pechod yn gweithio felly. Mae pechod yn rhan, yn parhau o pechod gwreiddiol. Dyna beth mae'r Beibl yn dysgu. Mae e'n mynd o linell i linell, o genhedlaeth i genhedlaeth. Trwy waith, mae'n rhan ohono ni'n cael ein genu'n bechaduriaid. Dyna beth mae'r Beibl wedi dysgu, dyna canlyniad pechod gwreiddiol. Ond dyw gras ddim yn gweithio'r un peth. Mae'r Beibl yn dweud mae gras yn wahanol i bechod. Gras Dduw sydd oedd raidd pob peth da ysbrydol sydd yn digwydd i rywun. Gras Dduw yw ffynhonnell pob dim ysbrydol yn yr enaid. Gras Dduw sydd yn peri i ni i ddymuno fe. I geisio Dduw. Oni bai am ras Dduw, fyddwn ni ddim yn ceisio y gwirionedd. Falle'n ceisio crefydd, ond ddim yn ceisio'r gwirionedd.
Mae'n gymaint dros hanes y byd sydd wedi meddwl, os dewisant hwy ddilyn Cristnogaeth, yna maent yn ei wneud yn ei tîb hwy, na'i wneud e. Maen nhw'n dewis dilyn Cristnogaeth. Falle dod i ambell i oedfa. Ni wedi weld yn dod, ni wedi gweld ambell un yn dod i'r oedfa. A maen nhw'n dod unwaith, a dyna fe, falle dwywaith, a dwi'n ma'n para'n hir iawn. Mae'r rhain para chydig bach arach yna, ac yna maen nhw'n mynd. Pam bod nhw'n mynd? Pam nhw'n falle'n dod i sylweddoli, dim dyma beth dwi eisiau dewis, dwi eisiau rhywbeth llawer mwy eang. Ond nid oes na beryg. I ni'n gweld hyn yn yr eglwys hyd yn oed Efengyledd fodern, yn gweithredu, yn gwbl groes i'r hyn sydd fan hyn. Yn gweithredu ar sail bod dyn yn gallu dewis. Dyn nhw ddim wedi deall nac o ewyllus y cnawd, nac o ewyllus y gŵr. Dyn nhw wedi deall na. Yn trefnu'r holl gyfarfodydd mwyn denu pobl mewn. Felly mae yna bwysau mawr yn does. Ac wrth gwrs, allan nhw ddweud, wrthon ni edrychwch arnoch chi, chi'n brawf o'r methiant, edrychwch, dys neb yn dod. Dy hyn oed y pobl sy'n proffesu ddim eisiau dod. Edrychwch arnoch chi, newch e fwy diddorol. A mae yn demtasiwn yn diwe? Am eiliad bach, falle. Chi'n gallu meddwl, wel, ai dyna fe? Oes eisiau wneud e tipyn bach mwy deniadol i bobl? Denu nhw mewn, perswadio nhw i gredu, ac mwyn perswadio nhw i gredu, mae'n sicr rhaid i ni beidio roi gormod o pethau negyddol, ni eisiau bod yn reit gadarnhaol, ni eisiau gwneud yr oedfa mor llawn adloniant a phosib, ac dod â elfen o bwysau ar yr unigolyn, ar yr enaid. Ac chi'n gallu gweld, chi'n gallu deall, yn dydych chi? Chi'n gallu deall, os i ni'n gallu perswadio enaid i gredu, mae yna bwysau mawr ar y pregethwr, mae yna bwysau mawr ar yr eglwys i wneud i bobl gredu. Ac felly mae rhaid mynd ati, mae rhaid denu nhw, mae rhaid cael nhw mewn, dewch mewn. Felly ni'n trefnu lot o bethau. Rhaid wneud y cydgeiriau yn fwy cyffyrddus, y goleadau yn fwy cynnes, mae rhaid cael y gerddoriaeth yn fwy deniadol. Rhaid iddo fod yn rhywbeth sydd yn gweithio ar yr emosiwn, rhaid cael gitar, falle chydig o ddrymiau, rhaid cael yr allweddellau yma, yr offerynnau yma sydd yn fwy modern. Mae'r byd modern, maen nhw ddim yn licio'r math yma, maen nhw eisiau llawer rhywbeth arall i helpu nhw deimlo'n gyffyrddus. Ac yna mae'r siaradwr yn dod fel arfer, person reit ifanc, a maen nhw'n dod yn ei jeans a'i crysau ti, ond nid yna beth sydd fel arfer, neu beth ni'n tynnu fy nhei bant a falle fy siaced, a byddwn ni'n dod fan hyn, a falle lawr fyna, dim eisiau pulpit, na, dim eisiau pulpit, ewn ni lawr fyna, a cerdded rownd gyda meic bach ar fan hyn. A bod yn un o'r bobl. Bod lawr fyna gyda'r bobl. Ac ni eisiau siarad, ni eisiau perswadio chi. Ni eisiau perswadio, bod ni ddim yn dyrchafu unrhyw beth. Ni eisiau dweud, ni lawr fyna gyda'r pobl ar y llawr fel betai. A dod â cwbl o jokes mewn. A dod â cwbl o straeon mewn. A pyd o'n neud o dros hanner awr. Sa'n eisiau 20 munud yn digon, hanner awr yn mwy na digon. Chi ddim eisiau pregeth 45 munud. Allwn ni ddim goddau 45 munud o rywun yn codi lais yn uchel yn dychryn pobl. Ac felly chi gweld e. Rhaid i ni berswadio pobl. Ac mae'r elfen yma yn yr oes ohoni nawr yn dod ar ddadl yma o'r greadigaeth. Mae hwnna'n un bach dda. Beth am beidio denu trwy'r amser pobl ifeg? Trwy adloniant, mae yna rai sydd yn eitha academaidd. Mi eisiau dod â rhywun o rhyw brifysgol sydd gyda 34 gradd, gwyddoniaeth, ac yn Gristion. Os dewn nhw'n siarad â ni, a dweud pa mor ffôl yw esblygiad, siŵr fe ddown nhw i gredu. Lle ni berswadio nhw gyda'i meddyliau. Lle ni berswadio nhw pa mor ffôl yw peidio credu yn y greadigaeth. Ac i ddangos gwallau yn amcaniaeth esblygiad a sut mae Dduw wedi creu y byd. Felly mae ymlaen. Ond nid yna ddisgrifiad i chi o gapelu heddi. Bron bobman. I ryw raddau neu beidio. Sut fedrwn ni ddenu pobl mewn i'w perswadio nhw i gredu. I chwarae ar emosiwn efallai. Creu awyrgylch gysurus, cyfeillgar. Lletigarwch. Mae hwnna mor bwysig. Mae bron iawn lletigarwch yw efengylu bellach.
Os oes yna fwyd, dewch yn y mewn. Wedi dwedodd Pregethodd enwog, beth o'n ni'n cyhoeddi bod ni'n mynd i bregethu mewn gwisg nofio lle ni lenwi'r lle. Falle bod ni'n gallu gwneud na heddi, achos mae lot o pethau mwy hirt yn digwydd mewn capeli. Ond pryd gafodd hwnna i ddweud yn reiddiol, lle ddechmygu bod yn wir. Ond dydyn ni ddim eisiau denu pobl mewn drwy pethau ffôl. O, mae yna berswad yn does. Ar ddiwedd oed fawn yn aml, pwysau ddod lawr a dewis Iesu Grist. Tactegau proffesiynol yn cael eu defnyddio i ddylanwadu ar bobl. Pam yn y byd y mae pobl yn neud hyn? Pan fod gair y Dduw yn dweud, nac o ewyllus y cnawd, nac o ewyllus gŵr. Dwi ddim wedi wneud gyda ewyllus nhw. Dydyn nhw ddim yn mynd i ddewis Crist. Dydyn nhw ddim yn gallu dewis Crist. Dydyn nhw ddim eisiau dewis Crist. Dydyn nhw ddim eisiau'r Efengyl. Falle nhw'n ddewis crefydd, falle nhw'n ddewis creadigaeth yn erbyn esblygiad, ond pa werth yw hwnna'n rhagwyddoldeb? Nid o'n dewis ni. Nid oherwydd i ni ddewis gwneud gweithredoedd da. Nid ymdrechon i fod yn gryfyddol a flesio Dduw i ni'n dod yn blant i Dduw. Gan na allwn byth i blesio, mae ein gorau ni fel bratiau bydron. Pob un ohono ni wedi dod mor fyr o'i safon. A does dim y gallwn ni wneud i wella ein hunan. Os ydych chi'n ymdrechu a sylwi tro ar ôl tro, mae methiant i'w eich ymdrechion, yna grandewch ar yr hyn sydd gan gair Dduw i ddweud wrthoch chi. Os oes yna rhywun sydd yn gwrando, sydd yn meddwl, ac yn meddwl falle nhw'n blentyn i Gristnogion ac yn teimlo bod yna rhywbeth o'i le. Maen nhw wedi dilyn y llwybr erioed. Dyn nhw ddim wedi cwestiynu, ond o'r diwedd maen nhw'n cwestiynu ac yn ama eu hunan. A bod chi wedi dod i glywed hyn, nid o waed. Ac falle hwnna'n dychryn. Ac yna chi wedi trial gwella chi hunan. A chi wedi trial wneud be mae llawer yn wneud, yn wedig yn aelwydydd Efengyl, yn trial bod, fel mae Cristnogion, air cwr gweddi, air cwr pobl ifanc, fe ai bob wythnos, fe fyddai'n ffyddlon, fe nai cario tract yn fy mhoced, fe nai roed ei bobl, a mynd trwy'r gweithredoedd yma sydd yn Efengylaidd. Ac yn trio gwella'n hunan, ac yn trio bod fel pobl eraill, yn trio bod yn sanctaidd, yn trio bod yn ddiwio. Ond mae'r baich yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy ac yn dweud, o, dwi'n dod mor fyr, dwi'n teimlo, does dim gobaith gen i, does dim sicrwydd gen i. Ac yna chi'n clywed neges fel hon, nac o ewyllus y cnawd, nac o ewyllus gŵr, ac yn sylweddoli, fedra i ddim dewis, fedra i ddim trio gwneud fy hunan yn well, fedra i ddim gwneud fy hunan yn Gristion Efengylaidd hyd yn oed. O'r diwedd, mae yna rhyw deimlad o anobaith. Ga i ddweud hyn cyn symud at y pwynt olaf. Os oes yna anobaith yn eich calon, llawenhewch. Achos rhaid dod at y man lle chi'n gweld anobaith. Fedra i ddim bod yn Gristion oherwydd pwy ydw i na pwy yw fy nheulu, neu pa genedl dwi wedi cael fy ngeni. Fedra i ddim fod yn Gristion oherwydd bod fi wedi mynd i'r capel ar ysgol Sul, neu wedi darllen fy Meibl bob dydd. Fedra i ddim fod yn Gristion achos dwi eisiau bod yn Gristion. Fedra i ddim gwneud fy hunan yn well. Dwi ddim yn gallu dewis y pethau yma ac yn teimlo los, felly does dim gobaith. A dyna'r ateb, does dim gobaith i chi fel na. Ond mae yna obaith yn yr Efengyl, a dyma pam yn dod i'r darn olaf yr adnod. Yr rhai ni aned o waed, nac o ewyllus y cnawd, nac o ewyllus gŵr, ac yna'r darn yma, eithir o Dduw. Meibion Dduw yw y sawl sydd wedi ei geni o Dduw. Mae yn wyrth. Tu hwnt i ni. Ei waith ef yw'r cyfan. A mae'r cyfan o ras i ni ddim yn heiddi fe. Does dim i'w wneud a phwy ydyn ni, neu beth i ni, ein bywydau ni, ein cefndir ni, ein daioni ni, ein crefydd ni.
Os oes awydd ynoch heddi am ddiw, am heddwch cydwybod, am heddwch a diw, os ydych yn teimlo i ogrwydd am eich pechodau, os ydych yn dechrau cwestiynu'r gwacter a thwyll y byd wrth weld yr holl glochtar a'r anghrediniaeth o'ch cwmpas chi, ac eto'r hyn oll y mae'r byd yn ei gynnig yn arwain at fath drieni, y fath dristwch a'r fath cysineb, os ych chi'n dechrau cwestiynu hyn o'r diwedd ac yn teimlo heb unrhyw obaith yn y byd, os felly llawen hewch, mae Dduw wedi cychwyn gwaith yn eich calon. Pa mae Dduw wedi cychwyn gwaith, yna mae'n gorffen. Mae di addo. Heb i ymyrraeth ef, heb i Dduw agor llygaid ein hyneidiau weld ein pechod, yna anobeithiol byddai. Fedrwn ni byth perswadio rhywun i weld ei pechod. Enwch chi rhai o'i pechodau fydden nhw'n taro chi siŵr o fod. Bydd siarad â chi to. Mae yna rai yn y gynulleidfa dros y blynyddoedd wedi clywed y pregethwr ac yn teimlo bod y pregethwr yn cyfeirio at rhyw bechodau amdanyn nhw. Ac mae wedi gwylltio nhw. Beth eisiau dod nôl to? Pa hawl sydd â chi ddweud hynny? Ond mor wahanol i'r Cristion. Pa mae'r Cristion yn dod i weld, mae hwnna'n ddisgrifiad ohona i. Dwi'n euog o hwnna, dwi heb obaith, dwi dan gondemnia, mae pethau'n anobeithiol. Os felly yna allan ni ddweud hyn, mae Dduw wedi dechrau'r gwaith yno chi, yr Genedigaeth oedd i fri. Mae'r ysbryd glân sydd wedi dod, mae wedi plannu hedyn sancteiddrwydd yn eich enaid. Iago 1:18. O'i wir y wyllus yr enillodd e fe yn y ni trwy air y gwirionedd, fel y byddem rhyw flaenffrwyth o'i greaduriaid ef. O'i wir y wyllus yr enillodd e fe yn y ni trwy air y gwirionedd. Ei ewyllus ef sy'n ewyllysio, ef sydd yn plannu, fe sydd yn bywhau. Gynt yr oedden ni'n feirw, doedd dim ymateb, i ni methu ymateb. Yna, trwy ras, trwy waith Dduw yno ni, mae'r awydd i geisio. Mae wedi'n bywhau ni. Na feddyle hyn cyffroi, efallai enaid sydd yn gwrando. Ac yn gallu gweld olion y gwaith yma. Deimlad o anobaith. Ond yna'n gallu gweld o ble dath yr eogrwydd yma. O ble dath y ceisio'r Dduw. O ble dath y peidio gwylltio pan y pregethwr yn pregethu am fy mhechodau. O ble dath yr awydd yma i gael mwy o'r pethau yma. Ac i chi'n dechrau meddwl, ac yna'n dechrau deall, yw Dduw wedi cychwyn gwaith, ac os yw dyma i chi'r addewid fe fydd yn ei gwblhau. Mae y mor gyffroes. I chi'n gweld yr adnod blaenorol i'r testun adnod 12. Ond cynifer ag ei derbyniasant efe a roddes iddynt allu i fod yn feibion i Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Hynny yw, heb ei waith ynom ni fyddem yn ei ddewis, nac byddwn ni yn ei credu yno fe, byddwn ddim yn digwydd. Ond wrth iddo fe weithio ynom, darganfod fod ei ras yn anorchfygol. Mae yn ein denu fwy tuag ato. Mae yna newyn a syched yn cynyddu fwy. I ni ddim yn fodlon tan bod ni'n cael y syched yma wedi fodloni a'r newyn yma. Ac wrth ddod ato, wrth glywed gair y gwirionedd, yr efengil yng Nghrist, wrth glywed beth mae Iesu Grist wedi wneud trosom, ni wedi glywed falle sawl gwaith o'r blaen, ond o'r diwedd i chi'n sylweddoli, roedd rhaid i Iesu Grist farw. Roedd rhaid iddo fe fyw yn gyntaf, roedd rhaid iddo fe fyw yn berffaith yn fy lle, ac mae wedi gwneud popeth o'n i'n meddwl bod rhaid fi wneud. Mae wedi cadw'r gyfraith, mae wedi bodloni'r tad, ac yna chi'n clywed am y groes ac am ei farwolaeth fel cosb am fy mechod i. Ac iddo roed i ddwylo pyr ar led a gwisgo'r goron o ddrain, mwyn i ni y brwnt gael bod yn wyn. Ac wrth i'r ysbryd glân ein harwain at Grist, at y groes, wrth i ni glywed y peth yma, dyma mae rhywun yn dod o fod yn llawn anobaith i fod yn llawn gobaith. Sut mae'n digwydd, dwi ddim yn bosib disgrifio fe, mae'n ddirgelwch. Ond wrth ddod at y groes, i chi'n dod nawr yn waglaw
Gynt efallai o'ch chi'n dod gyda'r pentwr o weithredoedd da. O'ch chi eisiau dewis y groes. O'ch chi eisiau dewis Iesu Grist. Ond nawr, y'ch chi'n dod yn waglaw a droed y groes. Y'ch chi'n gweld, does gen i ddim byd i'w gynnig. Ond y'ch chi'n gweld, mae popeth sydd angen arna i yma ar y groes. Mae Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith. Mae'n berffaith. Mae'n cynnig i gyfiawnder i mi. Mae'n cymryd fy mhechod. Mae'n hoelio fe i'w groes. Mae'n fod yn fy ngolchi fi'n lan. Ac wrth ddod, mae ffydd yn cael ei roed i ni. Sut o'ch chi wedi trio credu o'r blaen o wedi methu a dim heddwch. Ond nawr mae'r rhodd yn cael ei rhoi i chi a mae'r baich yn syrthio i ffwrdd. Sut y'ch chi'n esbonio yna? Dyma'r unig ffordd ni'n gallu esbonio fe, dweud fel dwi wedi dweud nawr. Mae'n amhosib, ond yw e? Mae'n amhosib gwneud cyfiawnder ar beth. Ond wrth ddod, fe sydd yn ein denu ni ato fe, ac wrth ddod mae'n rhoi ffydd i ni gredu, lle gynt o'n i ddim yn gallu credu. Ond nawr dwi'n gallu ymddiried fod Crist wedi cymryd fy nghosbi ac wedi fy ngolchi'n lan. Gyn i'n pwyso arno fe. Ohono fe daeth yr awydd. Ohono fe daeth y baich. Ohono fe daeth y ffydd i gredu. Ohono fe daeth y glanhad. Ohono fe daeth y maddeiant. Mae'r cyfan o Dduw. Ac felly, cyfan sydd gyda ni ddweud yw hyn, dewch ato. Credwch, ymddiriedwch ynddo. Os yw e'n agos, pwyswch arno. Achos os yw e'n agos, mae'n brawf i fod wedi cychwyn y gwaith yno chi. Mae e'n waith o ddifri. Os ni'n gallu dweud, ni'n ddim yn gallu esbonio sut mae wedi digwydd yna, mae hwnna'n wych, achos dyna'r union peth. Mae yna lawer i grefydd yn gallu esbonio sut maen nhw'n rhan o'r grefydd. Ganwyd i'r teulu, i'r wlad, i'r grefydd. A dyna fel mae e. Sawl un Cristion yn dweud, ges i fy ngeni mewn gwlad Gristnogol, mynd i'r capel, ysgol Sul, i rieni, a dwi'n cario ymlaen. Falle cael cwpl o flynyddoedd bant, maen nhw'n cael plant, a meddwl, bydd o'n beth da nhw fynd i cael chydig o fwysau yn yr ysgol Sul. Ond nid dyna crefydd, gwir grefydd. Dyna crefydd yr byd. Ond crefydd o Dduw yn wyrth, achos mae'n dweud hyn. Cynifer ag ei derbyniasant ef fe aroddes, fe sy'n rhoi, fe aroddes iddynt allu i fod yn feibion i Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Y rhai, mae'n pwysleisio, y rhai, ni aned o waed, nac o wyllus y cnawd, nac o wyllus gŵr, eithir o Dduw. Gadewch i ni weddio. I ni yn diolch i ti o Dduw am yr Efengil Sanctaidd, yn diolch i ti am dy ras, yn diolch am dy drigaredd, yn diolch am yr Efengil. Mae ohono ti o'r cyfan. Ac anobeithiol yw i ni ymdrechu yn ein nerthyn hunan, ond o Dduw pan wyt ti ar waith. Yna mae'r amhosibl yn gallu digwydd. Tyrd gweithio yn rymus, agor llygaid y deillion iddynt weld eu hangen. Plan ar hedyn yn ei heneidiau. Tyrd yn oed farwolaeth ysbrydol i fywyd ysbrydol. Tyrd gweithio mawl a clod i'th enw. Ni'n gofyn hyn o tre enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen trwy ganu emyn rhif 376 o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir, bu dyfais o'i chyffelib erioed ar fôr na thir. 376 gewn ni sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda chwi all hyd byth. Amen.